Sam 28. Panpihna dia thumna. David la. Toupa aw, hon sam ding hi ing, ka suangpi, kei lam ah na bil ngawngsak ken. Huchilouin zaw nang na hon daihsan leh, kokhuk a lutsukte bang lel in ka hong om kha ding hi. Kon sap a, ka khutte na biakna mun siangthou lam a ka zak leh, hehpih ka ngetna awte ngaikhia in. Migilou salou lak leh thil hihkhialte lakah hon kaimang khawm ken. Huaite'n a invengte uh kiangah lemna thu a genna ua, himahleh a lungtangte uah thil hihkhelhna a theh uhi. A thilhih bang zel un a thilhihte leh a gitlouh dan bang zel un thuk inla, a khut nasep bangin thuk inla, a gitlouh man uh musak in. Toupa nasepte leh a khut a a thilhih a limsak louh ziak un, aman amau bawl hoih louin a hihse ding hi. Aman ka ngetna awte a ngaihkhiak ziakin Toupa phatin om hen. Toupa ka hatna leh ka phaw ahi a, ka lungtang in amah a muang hi. Huchiin huhin ka om hi. Huaiziakin nakpitakin ka lungtang a nuam a, ka la in amah a phat ding hi. Toupa a hatna uh ahi a, a thaunilh adingin hotdamna insang ahi. Na mite hondam inla, na gouluah ding vualzawl in. Amaute vak inla, tangtawnin pom in.